chicken feet. In Philippines, we don't say ew. We say yum. Yan, igisa natin. Ito, nalinisan na, nampugasan ng ilang beses. Tapos, nila maucho pa iti dalam nga napudot. In Ilocano, we say yum. This is Gimas? gimas. Igisak tapos, ikan tayo pisoy na tayo, iadubo tayo. Napita iyo na daday ta kay keto day ta. Nasit kang kanan. O, diba? We don't say ew, we say yum. Yum yum yum. Tamlamat na yan. Siyempre, gisa-gisa atin bawang, sibuyas, kanlaya. Sa ano, tapos namin ano pa yung binugwan. Ata, ilikta tayo pa jay. Jay, balat na. Kuko. Jay, kuko na. Kinukpan tayo pa nag-pedicure, manicure pa. Bago tayo iluto. Sa ano may baga, ew.